Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorar gura bái. Allaye bekkúnore sóiyi salamot tákballa Allaye toufik nosib gorouk. Zedún añárar báiyain así, barer decót, onora ze zeddúr faro héddur nizor wotónot jihád goríbolla, onora modot goríbolla Allaye mor báiyaindóre toufik nosib gorouk. Báiyain ókkol, zedún añárar lidar báiyain así, añára bekkúlun zodi añárar hókkor jomattore zodi añára jane male modot gorí fari, tarare añára zodi hábaiyare zodi bol aní fari, añára kamiyabor torofot, añára kamiyab ói zaiyum. Allaye añárare kamiyab goríbo. Añára óilam de Islam, Rohingya báiyain, miskin, mozlum koum. Buijjó né ze? Añárattú honikka baf nái, uggúa maa nái. Aijja baf nái de, maa nái de tálla, aijja ute faile lati marer, ute faile gúca marer, ute faile decóttu niyalai di féler. Onorattú bekkúnottú kiyal raká foribó. Buzí faijjó né ze mor báiyain? Añára óilam de hé decór mirasdar, hé decór zormodar añára. Buijjó né ze? Ze zeddúr faro héddur, añár elómdar báiyain, zedún foicáwala báiyain, zedún lidar báiyain, juwan lóti murubbi foijjonto, onora añárar zibá hókkor jomat, añárar zibá Arkanor modé, filor modé kélar, nizor wotónolla bicí thíke fén gorí aró onora bekkúne modot sáaijjo goríba bóli añí acá gorí. Allar wassé, añárar zedún fura lidar báiyain ókkol Amerikar modé asó, añárar dhoóñr murubbi elómdar báiyain ókkol, añí onorattú maf sai. Allar wassé añí onorattú maf sai. Mor elómdar báiyain, ó mor ektivist báiyain, añára bekkún uggúa ói zaiyói, añára bekkúlun ettefak ói zaiyói, añára bekkúlun ettefak ói zaiyói. Añára ziín elómdar báiyain así, añára ziín baárar decór modé así, bekkúlun uggúa ói aró añárar zibá hókkor jomat Allar uore ekin gorí goillé de, híbare bekkúne fúlu goró, bekkúne modot goró. Buzí faijjó né ze? E armi juddó gorí faredde kiyólla, baárar decór modé tarár lidar báiyain ókkol asé, tará modot gorédde yíanolla, e armiye juddó gorí faredde. Kiyólla tará modot goríya asé de tolla. E armir lidar ziín asé ín eçé baárar decót. Buijjó né ze? Singapur, héndilla Amerikat, héndilla Japanor modé, bout bout zagar modé asé. Tará modot gorédde yíanolla sáti dedde tolla, tará kamiyab ódde. Yá yó añárar Rohingya báiyain, zedún elómdar báiyain así, añárar zedún foicáwala báiyain así, zedún fura Rohingya así, bekkúne añárar ARSA r báiware ekin eklase bekkúne uggúa ói aró modot gorí aró, añára sáti di aró, bol di aró, añárar báiyainúnore modot sáaijjo goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Toi baade añárar nizor wotón, incállah biiznillah, añárar kualor modé aái zaibói. Baade onora buzí faijjó bóli acá gorír, Allar wassé, toi añí onorar gura bái, toi hísabe ekká hamor modé hotá hoóidde, buijjó né ze? Hamottú hoóidde hotá hoó. Toi onora incállah. Aijja 9 Októbor lóta, 9 Októbor lóta, onora bosór óiye, 3 bosór ói giyé, Bangladecór kemot Rohingya endilla zodi añára ek bái ek bái no boni dóile, ek bái ek bái hékarot gorí dile, Bangladecór modé ziín kemor modé 13 lak, 13 lak Rohingya giyé goi. Añára zedún 20, 25 lak, 40 lak baáre así, añára nizor wotón lof faiyóm né, nizor wotónot zai faijjóm né? Mui zodi onore hínsa goróm, tuñí zodi more hínsa goró, tuñí zodi foicáwalaré zodi mani hékarot goró, añára kamiyab ói faijjóm né ze? Añára bekkún ek zati, ek duar bac. Dilor bútore hosora no rakí, sáf gorí aró onora buzíbolla mor báiyaindóre toufik nosib gorouk. Ze zeddúr faro héddur, ó mor adoror báiyain. Uggúa manúic accíl, Mastor Nurul Amin sáb, Saudi Arabottu, Italiya uzur, añárar murubbi sáb. Bicí cúkuriya, Allah jonnot nosib gorouk. Añárar zibá Abu Kalam Háidori, zibá Moncaú, zibá Thailandor modé asé, Allaye jonnot nosib gorouk. Duwá manúic aijja YouTube ot, WhatsApp ot bicí guzori der nizor wotónolla. Allaye taráre jonnot nosib gorouk. Háyat Allaye niyé goi, rusi haçi di félaiyé. Toi zai no fari. Bicí guzori de, e zibá Moncaú, zibá Nojomullah Soidari hoóriya, Nancongor Thailandot, aggúa Mastor Nurul Amin sáb, Italiya uzur. Bicí sóiyi sóiyi hókkorore guzori de eçé bútore. Allah taala jonnot nosib gorouk. Toi aró báiyain endilla gorí onora WhatsApp group ot, YouTube ot, héndilla Facebook live ot, YouTube live ot, onora sirif bana ekkán hotá hoiba de, añárar sáti báiyain, zibá añárar ARSA r báiyain, nizor wotónor modé, filor modé, añárar báiyain banai faijjí, nizor zator bútottu gura gara báiyain. Onora bekkúne matáttu nisi fusí lo, onora bukor modé bazo. Ín añára Rohingya báiyain, Aijja maaré nosái, baf nosái, aijja fuzíyai nosái, biçi fuain nosái. Sirif horuwar Rohingya carilla kolla azazilla de, azanilla, dec yíanor modde góilli de. Onoráttu fet nofurer. Añárar báiyain uggúa de uggúa de homi zargói de onorá dekór. Onorá zedún Bangladecór kemor modde asó, dhík dhík báiyain, onorá Bangladecóttu Arkanor modde jihad goríbolla onorá gólogói. Buijjó né ze? Onorá gólogói. Ziín añárar báiyain baáre así, onoráre matár uttú nise fúci loibó. Buijjó né ze? Social mediar modde kúli hotá hoi nofaridde icára. Buijjó né ze? Kemor modde héndilla há háiyaró tattí garár modde baáre zai zaiyóre boi notáikko. Nizor wotonor modde jihad goríbolla tuáñrar báiyain Rohingya koum zati ARSA jihad gorédde onorá sóge dekór. Bicí no, 5 minit lage Arkanot foóñsite. Onorá jihad goríbolla nalói zogói. Buijjó né ze? Buzí faijjó bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoiyaré hoiya no banai, fúnaiyaré fúnaiya no banai. Allaye mor báiyainore bekkúnore amol goríbolla Allah toufik nosib. Toi hon hotá bóli hoilé, añára aijja 20-70 bosór foijjonto añára guzoijjí no. Yiántu bana céc sailé 84 lóta onorá baár decór modde gúror, baár decór modde mehénnot gorór, fura hoi fari añára. Añárar ARSU báiyain ziín accíl, ARSU báiyain híinoré yó ódode Bormar hókumotoré ódode añára Rohingya koume lagai diyé dé. Híba yó kamiyab óito, ARSUr báiyain ó kamiyab óito, añára Rohingya koum tabbes zoriya, lagai donor zoriya kamiyab ói no fare dé. Buijjó né ze? Yá yó zodi añárar zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre yó zodi añára sóiyi salamot zodi bukot bazai, matár uore zodi rakíyaré zodi añára taráre zodi modot gorí fari, bol di fari, incállah muúmikká théli aró loi zargói no ze. Aijja honó decóttu honó añárar ARSAr báiyain honó baáre giyói no, no za, decór bútore asé, nizor wotonot. Kucíc gorédde, fura Rohingya koumoré keéngorí nizor wotonor modde azadi de azani, cánti de kamiyabi goríbolla Allar uore ekín gorí góilli de Abu Ammar Jununi, Amir sáb, sáti báiyain, nizor góronor bútottu toiyar óiye de uggúa ARSAr báiyain. Onoráttu fet nofurer, onoráttu gairot nolager. Endilla fous banai faijjó de yíanor modde cúkuriya goró na. Allar waste cúkuriya goró na, nizor wotonor modde uggúa añárar hókkor jomat banai faijjó de yíanor modde añára kamiyab no ni. Añára kamiyab no ni, ó báiyain. Onorá hé karon no goijjó. Nizor wotonot táiyaró aziya din dórmo falon goríbolla, nizor fuzzéindoré din dórmo basaibólla, azadi de azani goríbolla, añárar báiyain góilli de cámil óiye de. Aijja tará zukfukot, aziya háffuke hoóñror héndilla zagat, cítanor modde balúc nodi, biçi fuain nosái, aziya jihad goitté góilli de nizor wotonot. Onoráttu bicí gairot rakón sá. Onorá social mediat, onorá Facebook liveot, YouTube liveot, onorá toskara gorór, mocuwara gorór. Goró honó ocubida nái. Montor añára zibá fura Rohingya, zedún cóñçottú lóti murubbi foijjonto, zibá añárar hókkor jomat, nizor wotonor modde, filor modde asé, añára ibáre ze zeddúr faro héddur modot goríbolla, sáti dibolla, bol dibolla, onorá bekkúne kucíc goró. Nizor zehottú thiañ foicá niyalai onorá dhalo. Nizor dec faito mot tákile. Bout bout decór modde jihad gorédde onorá dekór no ni? Niki onorá no dekór? Niki mui dekór modde niki onorá no dekór de? Hondilla gorí jihad gorí dec kamiyab gorédde dekór né? Azadi de azani gorér, kúci no lager? Aijja añárar hókkor jomat uggúa nizor filor modde, nizor decór modde banai faijjé de yíanor modde añáralla bicí kamiyab no ni? Bicí cánti no ni? Dua goró añárar ARSAr báiyaindólla. Allaye bekkúnoré buzíbolla, amol goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Añáráru incállah báiyain, añí zettára hotá hoiyí, añí onorár gura bái. Incállah Allaye bekkúnoré buzí diyaré amol goríbolla mor báiyaindóre toufik nosib. Toi uán hoitó saidde, añára zedún Rohingya báiyain Amerikar modde así, Saudi Arab así, Malaysia así, tiri sairgán decór modde así. Añára zar zar boitta tete dhoóñr kúalaile, zar zar boitta tete lidar kúalaile, añára bicí durot tolat zaiyum boi. Añára yá yó bicí durot tolat giyé de kiyólla, ekzone hékara gorónor zoriya, ekzone hínsa gorónor zoriya, ekzone ekzone dhoóñr manúic óibar zoriya, añára kamiyab ói no fari de. Ó báiyain cóñço ói zaiyé, ó báiyain gura ói zaiyé. Añárar zibá hókkor jomat asé, añárar zedún lidar báiyain asé, bekkúne uggúa ói mocuwara gorí añáráttu muúmikká hondilla gorá foribó, híyan goríbolla onorá cesta goró, mehénnot goró. Allar waste no báiyain, ze zeddúr faro héddur mehénnot goró, kucíc goró. Nizor woton faito mone hoilé. Buijjó né báiyain? ICC court, folana court, dosana court, bicí lamba mágibo báiyain. Rohingya uggúa dóna táibo, sáf gorí fúrai zaibói goi. Buijjó né báiyain? Toi onorá ze zeddúr faro héddur Hás gorí añárar Profesor Daktor Okuddin sáb, Mastor Tuntin bái, añárar Nete Lom bái, añárar zedún activist bái ókkol asé, bekkún añára uggúa ói zaiyé. Nurus Salam, buijjó né ze, murubbi sáb, cúkuriya gorír, bekkún añára uggúa ói zaiyé. Ar Saudi Arabot zedún añárar adoror báiyain asé, bekkún uggúa ói zaiyé. Buijjó né ze, añárattú Malaysiat asé, Amerikat asé, zedún báiyain asé, Allar waste báiras no mari, añára bekkún nizor sogór faní, nizor ottónolla, añára ze zeddúr fari héddur kucíc goríbolla Allah toufik nosíb gorouk. Buijjó né ze? Añára eén thaimor modde zodi endilla mouka modde zodi añára mouka milai no fari dóile, endilla mouka faiyóre zodi moukar ham yián zodi añára gorí no fari dóile, añárar dóile endilla fáça koilla duniyair modde nái. Buijjó né ze? Beci cúndoijja mouka. Nizor ottónor modde táiyore zodi añárar uggúa zindabad, Allahu Akbar, nariya tokbir loi zibá añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé, añárálla bicí bála no ze, añárálla bicí gom no ze. Aijja añára baár decór báiyain zodi bekkún ettefak ói, ettehad ói, ek kumoror boi, ek piletor modde boi, cóñço tulóti murubbi foijjonto añára zodi kamiyab ói fari, añára híbare zodi bol di, incállah añára kamiyab no ze. Añára bol no donor zoriya, añára attack goronor zoriya, añára e zozona no bonor zoriya, añára nakamiyab ói zargói de, añára dur ói zargói de. Buzí faijjó né ze? Ze zeddúr faro héddur, Allar waste, Allar waste, añí onoráttu maf sai, añí onorár gura bái, uggúa cóñço manúic. Buijjó né ze? Ocánti lagir hamor modde hotá hoóidde añí. Allar waste añí uggúa bicí cóñço báiyain, dil bicí cóñço. Bekkún añár dhoóñr báiyain, bekkún añár juwan báiyain, bicí ador lagede báiyain, piyara ba muhábbotor báiyain, añár Rohingya zati koum. Aijja dec beci modde zurodde, onorá bekkún hoi farodde hotá, zanodde hotá. Toi yíanolla bóli añára ze zeddúr faro héddur añárar Rohingya torfóttu ARSAr báiyainunore modot goríbolla hókkore jomaatore Allaye mor báiyainore toufik nosíb gorouk, incállah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó añára Rohingya zati, fura Rohingya calilak bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí onorár gura bái. Allaye bekkúnore hayat ar sehétor modde lamba rakók. Allaye hár obabi aramottú basa rakók. Allaye añára zedún báiyain así, bekkún fura Rohingya nizor ottónolla jihad goríbolla, onorá jan mal dibolla Allah mor báiyaindóre toufik nosíb gorouk. Toi añárar báiyain ziín Bormar hókumote goto hailla faiyé, iínor modde onorá Bormar hókumote lekí diyé mozin, añára zedún fura Rohingya báiyain así, elómdar báiyain, bekkúne lekí bade Bormar military hítara uniform golai diyaró, iín mani foto mariyaró social media modde tulí diyé. Zedún añár Rohingya báiyain así, bekkúne zedún añára elómdar báiyain así, lekáfora gorór, onorá yián Facebook live ot, YouTube live ot, yiánor modde foóñsai diba, statement tuliba. Onorá zeddúr faro, Burmese ot, English ot. Sirik ki, añárar ziín báiyain así, ítara ARSA no, ítara kessú no, ítara public. Bormar hókumote policy goríyaró, uniform finaiyaró, hánnak ARSA buli hoiyaró bazadde. Ze zeddúr faro héddur lekáleki goró, Bormar hókumot loiyaró añárattú hámaka zedún baáre social media modde elómdar báiyain así, añára zedún báiyain así Rohingya koum, bekkúne ze zeddúr faro héddur, incállah lekáleki goríba buli añí acá gorír. Bormar hókumotore sára duniyait zehán onorá English ot, Burmese ot, héndilla gorí lekíba de. Iín Bormaye misá hotá hoódde, iín ARSA no. Híin añárar public báiyain, hítara mani Mog military tuáiti giyé de, toi añárar báiyain de saiti giyé de, mani rastattú aibar cómot de, mani tará lof faiyérar, tará mari féli, toi tará mani ARSA buli hoiyére uniform Borma hókumote finai diyaró, daguttu taráre átiyar diyaró, foto mariyaró iín mani social media modde tulí de. Buzí faijjó né ze? Onorá zeddúr faro héddur añára elómdar báiyain, incállah lekáleki goríba buli añí acá gorír. Buzí faijjó né ze? Onorá ze zeddúr faro héddur lekáleki goríba de. Kiyólla añárar báiyaindór hálot onorá hoi faro, onorá bekkúne hoi faro de hotá, zano de hotá. Toi social media modde onorá icára gorí diyanor modde onorá Allar waste endilla lekáleki goríba buli añí acá gorír báiyain. Ze zeddúr faro héddur Bormar hókumotoré onorá ulda ulda gorí lekíba de. Buijjó né? Assalamu alaikum, maf gorí diyo, añí onorár gura bái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.